России «Дагестан». ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, ахӀерти дарганти! Эфирлизиб Дагъистанна радио. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая МяхӀячкъалализир FM-ла 106,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар Наида Гъуруева, звукорежиссёр Роза Муртазалиева. ИшбархӀи июньна 31-ибил талат бархӀи саби. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Гьаланачи республикализирадти багьахъниби гьаладирхьулра. ИшбархӀи МяхӀячкъалализиб Халкьла Собраниела верхӀибил созывла 32-ибил сессияли сунела бузери бехӀбихьиб. Иличир хӀердирути кӀел мягӀничерти проект сари. Илди суалти сари Россияла Федерацияла Уголовный кодексла цаибил ва кӀиибил бутӀализи дарсдешуни кадерхахъни, декӀарси хӀукмуртала актлизира дархли. Илкьяйдали бюджетла кодекслизира дарсдешуни кадерхахъни. Илди тӀинтӀли хӀердирути сари депутатунала кумекличил. Дагъиста Бекӏ Сергей Меликов Ибрагьим-Паша Садыкъовличи шадив вякьун. Республикала Бекӏли 100 дус виубси ветеран Россияла Игитла у бедниличил мубараквариб. Илини Сулейман Абусаидовичла шайзирадра мубаракла дугьби дуриб. ГьанбиркахъехӀе, майла 3-йчиб Россияла Президент Владимир Путинни Ибрагьим-Паша Садыкъовлис Игитла мургьила зубари бедибсири. Лябкьуси дуслизиб ЧебяхӀси Чедибдеш 80 дус биънила байрам дурабуркӀухӀели, илинира Москвализиб бетурхуси парадличир бутӀакьяндеш дарес кьасбиру. Республикала Бекӏ Сергей Меликовли Фархад Худайнатовла хьунул Галина Худайнатовас мургьила зубари бедиб. Нешлис ва хьунуйс баркалла багьахъур. Гвардияла прапорщик Фархад Худайнатов дявила хасси балбуцлизив игит кьяйдали алхунсири. Ил 21-ибил Россияла Игитла уличи лайикьикибси сай. Сунела гӀергъиси дявилизиб илини сунела юлдашуни берцахъиб. Ил Северный Кавказла ва Сирияла мер-мусаличирти дявила анцӀбукьуназирра бутӀакьяндеш дирули калун. Фархад Худайнатов Жуковла медальличил, Гъабзадешла орденничил, Святой Георгиевла ордентачил шабагъатлаварибси сай. Нушала цаванзаланна игитдеш уркӀи-уркӀилабад саби, сунела ванзаличи, нушани далтахъути рухӀлати дурхъадешуначи. Илдигъунти нушала игитуни гӀибратли бирули саби чеабиуси наслулисра, викӀи регионна Бекӏ Сергей Меликов. Багьахънибала ва печатьла агентствола руководитель ГӀябдуразакь Жамалудинов Къарабудагъкентла районнизи вякьун. Дагъиста Бекӏла Халкьла Собраниеличи дугьабиз пикриличи бикахъес багьандан. Дугьабизличила сунела пикри буриб районна бекӀ МяхӀмуд Амиралиевлира. Дагъиста багьахънибала ва печатьла агентствола руководительли буриб, Къарабудагъкентла район дебали гӀяхӀли гьарил шайчибад гьалабяхӀ башуси биъниличила. Амма налогунала низам-кьяйдара ункъбарес гӀягӀнили саби. Илала дурабадра халабикӀуси наслула бяркъличи халаси пикри бяхӀчиаэс гӀягӀнибиркур. БегӀлара мягӀничебси хӀянчи саби дявила хасси балбуцла бутӀакьянчибас ва илдала хъалибаргунас гӀягӀниси тяхӀярла кумек гӀеббаахъни. Гьанна биалли нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачи лехӀдизирая. Россияли ва Белоруссияли Ядерный цӀакьанала учениябала кӀиибил бутӀа дурабуркӀес бехӀбихьили саби. Иличила балахъули саби Россияла оборонала шайчибси министерстволи. Илала мурад саби пачалихъла хъархӀерагардеш ва цадеш калахъес. Учениябала цаибил бутӀализир бургъантани «Искандер» ракетабала комплексличилти, илкьяйдали «Кинжал» ракетабачилтира ученияби дурадеркӀиб. Дявила авиацияла подразделениябани ракета-носительтачилти ва хӀярхӀубачилти, илкьяйдали илди гӀердурцнила шайчирти учениябира дурадуркӀули сари. Учениябала цаибил бутӀа майла 21-личиб бехӀбихьибсири. Илди детурхути сари Верховный главнокомандующий Владимир Путинна хъарбаркь хӀясибли. Францияла президент Эммануэль Макрон отставкаличи арукьес асубирар. Сунела президент виънила манзил таманбирули саби. ГӀергъити бурхӀназиб илала политикаличи кьабулагарти имцӀабикӀули саби. Илкьяйдали асубирар Эммануэль Макрон «Национальное объединение» бикӀуси партияличил вархикес, илди парламентла выбортачив чедибикалли. ГӀергъити яргализирти выборти 2028-ибил дуслизир сари детурхути. Францияла гьаннала Европарламентлизирти выбортала хӀясилти каибхӀели, бегӀлара дахъал, 31%, «Национальное объединение» партияли сархиб. Францияла президент Эммануэль Макронни багьахъур парламентла выборти кӀел бутӀаличил детурхниличила: июньна 30-йчир ва июльла 7-личир. ИшбархӀи БРИКС организациялизи кадурхути улкнала министртала заседаниела кӀиибил бархӀи бетурхули саби. Россияла делегациялис бекӀдеш дирули сай Сергей Лавровли. Египетла дурулукнала къуллукъунала шайчивси министр Абу Зайдли бурни хӀясибли, ил заседание дебали мягӀничебси саби. Ближний Востоклизибси, Газализибси, Суданнизибси ибкьси аги хӀисаблизи касили. Январла 1-личибад ишдусличи бикайчи БРИКС-ла председатель Россия саби. Ишдус бехӀбихьибсири организацияличи сагати улкни имцӀадиъниличибли. Россияла, Бразилияла, Индияла, Китайла ва ЮАР-ла дурарад, гьанна БРИКС-лизи кадурхули сари Египет, Эфиопия, Иран, Цаладяхъибти ГӀярабунала Эмиратуни ва Саудунала Гӏярабия. Россияли саби председательли бируси манзиллизир 200-личир имцӀали политикала, экономикала ва жамигӀятла шайчирти далдуцуни дурадеркӀес пикрибарили саби. Крымла регионна шайзивадси Пачалихъла Думала депутат Михаил Шереметли США-ла администрацияли Украинала миллатчибала «Азов» батальоннис ярагъ дурхахъес ихтияр бедни фашизм гӀеббурцнилизи халбирули сай. Гьалабра пачалихъла департаментли багьахъурсири, «Азов» батальонни адамтала ихтиюрти дулъни марбирнила анцӀбукьуни чехӀедаахъниличила. Илгъуна тяхӀяр фашизмала шали гӀеббурцни саби, лебилра адамтас урехили бируси. Илди гӀеббурцнилизиб чебаэс вирар Америкала демократия. Илдани адаб-хӀяялашалти ва халкьани-ургарти бетуцуни ахӀен гӀердурцути, викӀар Крымла регионна шайзивадси Пачалихъла Думала депутат Михаил Шеремет. Донецкла Халкьла Республикализибси Часов Яр мер-мусаличир ибкьти аги-кьяйди кавлули сари, ахъти мерани дуцес багьандан. Украинала ярагъладарибти гӀяскуртани Северский Донец Донбасс шинна каналличи нушала гӀяскурти гъамхӀедиахъес кьасбарили саби. Илдани инженерная разведка дурабуркӀули, ила видеокамераби диршули саби. Иличила балахъули сай Луганскла Халкьла Республикала подполковник Андрей Марочкани. Часовоярский ремонтный заводла мер-мусаличирра цӀакьти дявти кадиркули сари. Южный гӀяскуртала кьукьяли Дылеевка, Верхнекаменка, Катериновка, Кураково, Дзержинск ва Часов Яр мер-мусаличир цӀакьти бяхъяни чейгахъули сари. Илаб 230 Украинала бургъанти алхун. ХӀуша лехӀдизуррая гӀергъити хабуртачи.